Merhaba arkadaşlar. Ben Sinan Yaman. Sinan Yaman ile Gemstone kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün hafta sonu bulduğumuz Opel'leri işleyebilecek miyiz? Ona bakacağız. Şu gördüğünüz çark ve bir tane el motorumla işlemeye çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir şeyler çıkacağına inanıyorum. Aynı zamanda burası benim solucanlarım. Kırmızı Kaliforniya solucanları arkadaşlar. İmkanlarımın el verdiği kadar yapmaya çalıştım. Şu an burada 1 milyon adedin üzerinde kırmızı Kaliforniya solucanı var arkadaşlar. Aynı zamanda organik solucan gübresi üretimi de yapıyoruz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, şöyle bir adet çarkım var. Ve şöyle bir el motorum var. Bunlarla şu gördüğünüz opalleri işlemeye çalışacağım arkadaşlar. İşleyebileceğime de inanıyorum. Hep birlikte izlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz opali güzel bir yüzük taşı yapmaya çalışacağım. Bunun sertlik derecesi 5, 5,5 arkadaşlar. Yani kolay işlenebilir ama o kadar da kolay değil. Deneyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Ama biraz uzun sürecek bunu işlemek. O yüzden arada bir videoyu keseceğim. Çünkü çok uzun olacak. Yaklaşık 1 saatimi alacak. Belki de daha fazla. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bunu böyle idirerek küçültmek kolay değil arkadaşlar. Tabi elimizde malzememiz, aletimiz olmadığı için ilkel yöntemlerle bunu yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, hala kesime devam ediyoruz. Fakat benim motorum küçük olduğu için çok ısındı arkadaşlar. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Az önce gördüğünüz taş bu. Yani çoğu gitti, azı kaldı. Bundan güzel bir yüzük taşı çıkacak arkadaşlar. Bu mavi opal. Çok güzel bir rengi var. Bittikten sonra siz de şaşkınlıkla taşın ne hale geldiğini izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani eldeki imkanlarla bu kadar oluyor. Benim bir atölyem yok. Solucanları baktığım, beslediğim yerde şimdilik geçici olarak sırf sizlere gösterebilmek için yaptım arkadaşlar. Ama ilerleyen zamanda güzel bir atölye kurmayı düşünüyorum. Ve aletlerini, malzemelerini almayı da planlıyorum arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse. Ben yıllardan beri taşlar üzerine çalışıyorum arkadaşlar. Yani uzman sayılırım. Ama tabii ki kesme, işleme işinde amatörüm. Bu farklı bir iş arkadaşlar. O yüzden çalışıyorum. Yapmaya çalışıyorum. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hala uğraşıyoruz.
kesmek için. Epey küçüldü. Kırıla kırıla. Arkadaşlar çok nazik bir taş. Cam gibi. O yüzden biraz fazla sürterseniz çarka ısınıyor ve kırılıyor. O yüzden sık sık suya sokmak icap ediyor. Ama yapacağız inşallah. Çok güzel olacak. İlerleyen zamanda da arkadaşlar bu taştan kolye ve yüzük yapacağım. Bu da dendritli manzaralı opal, yosunlu opal. Çok güzel bir görüntüsü var taşın. Bunları yaptıktan sonra, işledikten sonra sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunları da yaparken video çekmek zor olacak. Çünkü çok uzun sürüyor. Bunları da yaptıktan sonra sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel manzaralı taş. Evet arkadaşlar, hala uğraşıyoruz. Yaklaşık 2 saat oldu bu taşa başlayalı. Hala uğraşıyorum arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar bitmek üzere artık. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir taş oldu. Son rütuşları şöyle bir kağıt zımparayla alarak ve en sonunda şu 167 numara çok ince kumlu zımparayla parlatarak bitireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzük taşımız harika oldu. Ve bitmiş hali çok muhteşem olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Taşımızı işledik. Yani elimizden bu kadar geldi. Bence çok güzel oldu. Mavi opal taşı arkadaşlar. Ama tabi elimizde aletlerimiz olsa çok muhteşem orijinal taş kesim yapabiliriz arkadaşlar. Yani amatör aletlerle anca bu kadar oluyor. Allah izin verirse ilerleyen zamanda aletlerini alıp böyle güzel şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu bir zevk, bu bir hobi. Her şeyde parayla kıyaslamamak lazım. Ben taşlara aşık bir insanım. O yüzden böyle şeyleri de yapmayı severim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.